Дьиэ кэргэн хайда бар ыллыһыйдьахпытай дии, ким эрэ атын атын хайысха мүллэн наада булла. Ким эрэ байыаннай, ким эрэ быраас диэбит курдук да, ким эрэ хуоппар учуутал да, ону элбэх буоллаҕа идэ. Байыаннай буолабын диир буоллаҕа оҕордаҕыттан онтон бу онтукайын бу эккирэтэн ситиһэн күн бүгүн сылдьар. Дьэ, билигин балаһыанньа хайдаҕый антах уонна туох анаа баарый холуора дии кыайыы кэлиэ дуо диэн. Билигин сэрии түргэнник бүтэригэр үөһэни политическая элита кэпсэтиитэ көмөлөһөн түргэнник бүтэрэригэр Америка президенэ, Украина президенэ, биһиги президеммит Макрон, вот, Франция, Германия уонна Великобританиялар олор эр кэпсэттэхтэринэ түргэнник бүтүөн сөп. Ну, вот биһиги дьоннор простойдорбут. Биһиги булааттан биһиги төрөөбүт дойдубутун тугун интириэстэрин харыстыыбыт, присяга биэрбиппит. Присяга диэн биирдэ эрэ биэрэҕин уонна онтуккун до конца толоруххунаан оннук үлэбитин толоробут син биир. А так оннук билигин уонна дрон сэриитэ буола турар уопсайынан. Дрон барыта дрон буолбут. Уже танковый сэрии диэн суох билиҥҥи сэриигэ. Билигин танка рола диэн артиллерия.